Kau maunya? Kelihatan nggak ini? Kelihatan ya? Buka dong. Dibuka mati. Buka aja ya. Hah? Shalom. Shalom. Dihamu, amanami, inanami, parhalado. Suaksongoni nanga petugas multimedia, sound system, dohot song leader. Dohot sudi hamu amanami, inanami, nama dohoti pertangyanganon di bagas munabi. Tapasada marohatta, tapahohomma. Asa tapukka pertangyangata di bagasan Bornginon. Tapuji Tuhata marhite edde
nomor 15 ayat na parjulu sahatu ayat na paduahon. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumo palangit do tanoon. Amen. Halomohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuhon na pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jehovah, jalahamo si ibana, asa ibana paturehon, parohon maroham maradopon Jehovah, jala ibana paima-ima, sai marhaposat tu Jehovah maho, jala ulahon nadenggan. Ay holong dorohan ni Jehovah mida uhum, jaladang tagamon tadi kononna akkana niasianna. Haleluya, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu naso hatudusan, naso marmula jalan naso marujung. Di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehononmu hasesaan ni dosa, hati goran, dohot hanguluan saliling nilileng na dihami, asima roham, lehon mai dihami, say sungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite toddim, asa hulului hami pangurupion sian ho, moloro pangujunan tuhami, say pahot marohanami, asa tungporsea hami dihatam, dohot di bagabagam, asa jupang hami hasonangan saliling nililingna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
debata nagabe turpuk di pertanggiangat tabor nginon imana dienet sian buku ni panurirang Amos biduna papituhon mamukka sian ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu Amos biddu pitu mamukka sian ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu tajahama marsika sorin hamima perjulu majahahon dia lualuhon si Amasia si Amos tu raja. Jadi disuruh si Amasia malim sian Betel suruanna tu si Jerobeam raja sian Israel nin nama marjehe-jehe do si Amos dopak ho di tonga-tonga ni pinopper ni Israel dang tertaun tanoi hata-hatana sudena dungi didok si Amasia ma tu si Amos laho maho ale paralatan maporus maho tu tano Juda jala disi maho mangan sagu-sagu jala disi maho manurirangi Lai anggo di Betel, unang beda dati mangrirangi, ayhat mabagyan do ni rajai, jana hundulutan ni harjau doi. jadi ninna si Amos mangalusi si Amasia dang nian panuri rangau jaladang anak di panuri rangau halak permahad doau jalan apa pungu-pungu perbue ni hau attajau Dungi dibuat Jehovah ma'au sian na mangadu biru-biru, jala didok Jehovah matuau, lau maho manurangi dopak bangsoku Israel. Otpe tangihon mahatani Jehovah nimmudo dang jadi ho manurirangi dopa Israel jala dang jadi pistikonon muhatam dopak pinopper ni si Isa Dibahini songonon do hatani Jehovah, marmainan do jolma gasan hata, jala maranggian akka anakmu dohot borum marhite-hite podang. Jala bagian do tanon marhite-hite ruji-ruji alin mate do yatas tanon do inggo holen. Ido yang gosahatna martua do akan atumangihon hatani debata jalan au peopsa amin. Sada uboto butiok
sama di kamu, doh dame nasian de bata amata, doh nasian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuna donga sahapur siaun di bagasan Yesus Kristus, songonima di hamu damang do dainang suang songoni hanggina pinaribot nama dohoti live streaming husa pahami mahita saluhuna horas madihita dia makadonga sahapur siam barita nauli nagabi hatan debata di partangangata imana tersurat di buku Evangelium Markus bidu onom mamuka mesian ayat sada saha tu ayat onom tangiho kamuma hatani di batang. Honalea Tuhan Yesus di huta Nazaret. Jadi hihima ibana siani lahu tu huta hagudanganna jala di huton akasisian nama ibana. Jadi jumpa hari sabat dipuka mangajari di perguruan. Jadi longang marohani natorop nau bigisa. Akanin nama. Dia doi tu ibana. Jala hapis tara dia doi nanilehun tu ibana. Ai ulaun hagugudo hapik na pinatu panitangan. Da ibana tukangi tubuh ni si Mariai, hakan ni si Jakobus, si Joses, si Judas, do si Simon. Dari labung tak akka ibotona. Jadi tergansi mana sida mida ibana. Alai ni na Jesus mamadok na sidang. Tung na somar sangak do panurirang. Yanggo diluat hagudangan na. Dia kadongan na sabutuhan. Dohot di bagasna. Jadi dang terpatupasa di si ulau kaguguun. Dukon nina pehon na tangan na tu otik halak na hatsitan lako pamalum na sida gabelongang marohana ala soporse na sida laos diliati maak kahutai di nasaloti mangacari ima sahakna. Di hamuna donga sahapur siau di bagasan Yesus Kristus. Dung tarpilit amata ima amata Joko Widodo gabe Presiden Republik Indonesia na papituhon di tahun 2010 na salpung. Meragam dong Taida akka padapot. Meragam nang songoni marmacam-macam. Dia kapadapot ni jolma taringo tu amata Jokowi. Bahkan gudang akka tuduhan-tuduhan. Baik narosian dirina, baik narosian halak na asing, nang sian liak portibion. Ala diida, dibereng latar belakang, nang hadirion. Ala diboto, sian tukang hau, do gabe presiden. Ala diboto ima nang diida, sian postur tubuh, sian fisik, hera naso meyakinkan. Labatan na dihamak kadonga sahapor siaun.
Gudang dope halak na di Portibion lau manada. Sasahalak. Gabe pemimpin manang gabe panggonggomi. Termasuk molo. Lahu manada say gudang dope. Sian sudut luar. Sian ima hadiri perluari. Hidup benda segudang padohan rupani. Jangan nilai buku dari sampulnya. Jangan nilai buku dari sampulnya. Lapatanang. Supaya kita jangan terkoceh oleh kesingnya. Alai nanaing dohonon na ima asa dakholan sudut parluari berengotta. Asa unang terkoce hitam. Unang terpengaruh hita holan mamereng sian kulit luarna. Itu benar guna kalak tertipu. Apalagi di zaman pandemion. Tertipu dengan banyaknya iman akaningani. Terkoce oleh kesing, terkoce oleh ima kulit luar nakaningani. Apalagi di partikiano gudang ni akka heker-heker. Gudang ni akka penipuan-penipuan. Baik penipuan tidak apa ni di akka media-media. Ala terkoce nakaningani. Di kesingna, di harga. Handphone merek ini dengan harga yang biasanya 20 juta. Dijual 2 juta. Olama begi, olo halak terkoce. Olo halak terpengaruh. Apa itu adalah penipuan. Gudang noeng nama sasawini dapat kadongan. Sahapor siaun ala holan sian luar di idan. Tanpa masuk ke dalam. Itu benda gudang noeng dang laku produk ta'ala ni basai tahalo mohodo. Produk-produk luar negeri. Apa belum tentu kualitas mereka lebih hebat daripada kualitas ni bangsota. Kualitas produk ni bangsota. Alai ala nunga tahaso malhon. Nunga tapardagikon i manakaningani. Dia may hola siya luar. Hola kulit-kulit nai. Itu benda segura kala di makeup. Termasuk doenang di sudi. Perdagangan-perdagangan dia pe. Bahkan di akka mall, nang di akka pasar, nang di sude tidak, nunga gabe terjadi be pemekapan. Dibungkus dengan di kulit luarnya begitu indah, tetapi di dalamnya begitu rapuh. Dia makadonga sahapor siaun, ido nanaing taida di bagasan turpuk taon. Naro Tuhan Yesus. Pasahaton baritana uli. Marjamita imana di sinagoge. Manang di perguruan ni halak Yahudi. Ditikki dibagi halak Yahudi akan atoropi jamita ni Yesus. Aharidok nasida. Longang situtudo nasida ubigi. Luar biasa do nasida. Bahkan do huaso dia doi. Habis tara sedia doroi ninna nasi dan atoropi madok jamitan ni Yesus na sungguh spektakuler, na sungguh luar biasa, menggugah hati, menggugah pikiran, termasuk nakaporsiam nasidam. Pola di dok nasida halonga bolun. Alai dia makadonga saha porsiam. Hola ditadda nasida, sedo Yesusi. Ketika mereka mengenal Yesus Kristus, aduna terjadi. Hidup benda tidak diturpu tahun di ayat sada satu ayat onomi. Terjadi iman akaningani gabe luar biasa do perasaan takjub nakaningani perasaan nalongang nasidaw bigi jamitai ubigi baritai. Ternyata ketika mereka iman akaningani isedo Yesus holat diboto anak ngisi Maria. Holat diboto ima saudara ni si Yakobus. Holat diboto ima anak ni tukang hawin. Ahado naro sian natoropi nang si boto surati. Reaksi mereka luar biasa.
taida di bagasa turputom pitor tergasip donasida. Tergasip donasida hola di bottom ise Jesus nakaningani namar jamiteng. Demo kadong sahapor siaun iduna taida di bagasa turputom. Terlena di awalnya dengan indahnya. Tetapi di akhirnya mereka iman akan di bagasa turputo di dok majak tuli datukangi natubuni si Maria do hahani si Jakobus si Jose si Judas do si Simon dan di labung tak akai ibotona jadi tergasi mana sida mida ibana songoni badia bakadonga sahapor siaum molo manada jolma molo manada ke hola sian sudu parluari di bereng tortai dan nakaingani ahama namasa. Di waktu mereka terlena mendengarkan khotbah itu, tetapi ketika mereka mengetahui siapa Yesus itu, gabe patubu dosa. Tergasik mana sida dia makadonga sahapor siaum. Namangihuk dia makadonga. Naing taida di bagasa turputo. Bohado pakilala atta molo tahilala songon situasi ni Jesus di bagasa turpuko. Holat di boto Jesus ima anak ngi tukang hawi itor ditulak nasida no. Bitor dang tarjalo pikiran dang tarjalo nasida be ima barita haluauni. Ketika mereka mengetahui Yesus itu, mereka menolak Yesus itu. Dan Om mana taida di bagasa turputon hapesa sihol ni roha ni Yesus do lau tuhuta hagodanganna tuhuta Nasaret namar goar huta Nasrani huta Nasaret songon huta hagodanganna lako marbarita nauli asa dapotan nang hutanai taringot tu barita haluaon asa doho donang huta Nasaret dapotan kesembuhan, dapotan hamalumon, dapotan ima pasu-pasu. Tetapi ternyata dia makadonga sahapor siaom. Ditolak ma Yesus. Holat diboto anak ni si Joseph. Holat diboto anak itu tukang hawi. Holat diboto anak ni si Maria. Dia makadonga sahapor siaw coba majo mabayak kun songoni posisi. Ditolak kita bagaimana perasaan kita. Terlumobi diakka na tua-tua terlumobi nang tuak kanaposo. Boy do masa na sobodi. Padahal anaknya sudah menjalin hubungan percintaan sekitar 2-3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Mereka sudah saling mengasihi. Tetapi orang tua si perempuan dan orang tua si laki-laki berkata, unang mah ditolak. Hutad dado babat ni, hutad dado omak ni, hutad dado opung ni. Label-label yang sering kita buat sehingga kita menolak. Dan tak argai holong ni rohan ni anak kotai naung mar holong ni rohan asida. Ala si idabo hidup hita. Ala si bereng rupa do hita. Sehingga ketika kita sida rupa do sida boy ada label yang kita buat tentang seseorang, ina yang merusak holong ni rohai, merusak komunikasi, merusak iman ke parton dioni. Gabe sega ma parton dioni. Songonido nakeng nateda di bagas terputo. Gabe mago manakaning hakomioni. Gabe nangolo be Jesus nakeng ani gabe dido Jesus madi aya opating. Tungna somar sanga do panurirang ianggo dilihat hagudanganna. Akadonganna sebutuha dohot di bagasna. Dia 5. Jadi dang terpatu pasa di si ulaon hagogoon. Gabedang betar patu pada si ulaon hakomion. Pelayanan. Alanya anak kengani. Ala iman kengani. Si ida rupa si bereng boy. Odo na menarik dia makadonga sahapor siam. Alay teida mah.
apa yang Yesus lakukan ketika dia ditolak. Dia tidak terpengaruh odos ada ojadi ita. Dan terpengaruh imana dinakaingan dilebeli. Dan terpengaruh imana kaningani diakka isu-isu. Tidak terpengaruh oleh tuduhan dan pinahan-pinahan itu. Salah satu jiwa dan kemenangan Pak Jokowi tidak pernah juga terpengaruh oleh tuduhan-tuduhan, pinahan-pinahan, dan bermacam-macam tuduhan. Alani nang ngajaran di Tuhan Yesus do hitam. Asa unang terpengaruh kita dia ke tuduhan-tuduhan dimanapun kita ditempatkan bekerja. Manangi dia pihita mula-ulaong. Unak kabis sinergita. Unak kabis pikirata. Doho tenagata. Holan alani. Hata-hata. Tuduhan-tuduhan tu hitam. Aso hasei amata sigultumi mengajari. Ay suringgani, ay sosongonod doy. Alay molo terpengaruh do hita boy do gabi mundur. Molo terpengaruh hita boy do gabi tatinggal kon punguani. Jika kita terpengaruh oleh banyak gosip-gosip terhadap kita, pasti yang pertama kita akan meninggalkan punguani. Gabi tersingkir mahita seni. Alay model Yesus Kristus. Yesus tidak mau terpengaruh nakaingani dan gabi kendor semangatna. Dan gabe mundur imanam, tetapi dia semakin setia melayani dan semakin memberanikan diri menyatakan hasil tongan. Hidup benda tema ni minggu tai dan masohot makatahon mabaritahon hasil tongan. Dia juga tidak pernah kendor oleh situasi itu. Anani dia makadonga sahapur siam. Asa unang kendor kita, unang terpengaruh kita, unang mundur kita, molope gudang dido, nagudang katanya matai, nagudang caranya, nagudang cek ni, nagudangan bumbu-bumbu ni, jangan pernah satu kata pun menjadi kita terbeban. Unang adok kita terbeban, jangan habis energi kita memikirkan kata-kata orang. Tetapi pikirkanlah kebenaran dan pikirkanlah kemajuan dan pikirkanlah kedamaian. Asa maju. Hidup benar luar biasa doa puji Tuhan ma. Negara Republik Indonesia karena tidak terpengaruh oleh pinahan dan tuduhan-tuduhan. Songoni dunang di gereja, songoni di punguan. Jangan pernah terpancing apapun kata orang. Yesus menjadi patron kita. Dia tidak pernah mundur satu langkah pun dan tidak pernah kendor. Banyaknya tuduhan. Nang pedo imana anak naga pangon. Nang pedo imana anak na so jelas. Macam tuduhan kepada Yesus. Tetapi Yesus setia sampai memberikan nyawanya keselamatan bagi umat manusia. Namangi udah makadonga sahapor siam neng ajaran itu rupukodo hita. Marhite imam. Tema ni minggu tai tajak komahatan ni dibata dohot hasitonganam. Asaboy majako kasitongan dohot kebenaran dohatan dibata napar jolo nang ajaran ita urang olo hita si idabuhi. Odo persoalan ni ngoluta siganupare. Nasa jo do behitam di tonga-tonga ni pakobasyo di huria. Di marga, di pelayanan apapun saya jo dope hita sidabuhi. Molo pogos nama katai sota tangi honi. Molo pogos nama dokoni sota anggap hatai. Molo pogos dakya tahilalat nang haroroni dan tidak pernah kita pertimbangkan kedatangannya. Alenggo namorai salah pei saya taruh do sitong. Anggona morai nang terlabak pe. Saya dapat tujolo do dihalangudu. Nang namorai terlabat. Saya dapat ima do asa jolo ro. Iko jolo rodo. Opungi jolo rodo namorai asa dibuka ulau. Nagudanga sori na makadongan sidabuhi. Alani molo sidabuhi dang tamai madok hasitongan. Alani ko tarombak revolusi mental. So tungarongbe halak Kristen sidabuhi. Karena Tuhan tidak menginginkan akka sidabuhi dan lomorohani debata dijolma akka sidabuhi. Tetapi Tuhan setia dan Tuhan sangat senang jika kita menyatakan kebenaran. Nasi tongi, sitong. Jika ia katakan ia.
Jika tidak, katakan tidak. Selebihnya dari si iblis. Asa dos do jol main dia dopan di debata. Namora na fokus na mawab ikodot. Songonido nang debata Yesus Kristus. Dang sinabo hibana. Nang penamora ali-ali Taurati. Si boto surati. Nang pe akka panggonggomi. Tetapi Yesus lebih takut kepada orang miskin itu. Halak na pogosi. Di sido berengota asa dus do jalaido teologia reformasi supaya kita tidak pernah dikungkung gamabiar hitam ima holan alani gogoni portibion. Nabar pudi nama kadonga saha porsiam neng ajaran itu pukod do hita ima songon nani ajaran Yesus unang maila gabe halak Kristen. Jangan malu menyatakan dirinya sebagai pengikut Kristus. Jangan malu menyatakan dirinya sebagai orang Nasrani. Ini no perlu. Apalagi di Partikianon. Sudah Kristen Batak lagi. Ujungnya mana terjadi. Bagudang maila halak Batak. Apalagi pemuda orang Batak. Napo soni halak Batak di Partikianon. Sangat-sangat memalukan. Tidak tahu bahasa Batak. Dia bangga tidak mengerti bahasa Batak. Aku nggak ngerti lagi bahasa Batak. HP tubuh di bona pasugi de mana? Dan gitu si benda bahasa Batak. Bahkan di sok gebehira HP binoto do logat nih. Kita tahu logatnya seperti apa. Alai gabe maila ibana patuduhon song kalak Batak ibana, patuduhon song kalak Kristen ibana. Martele popine tutui sakuta. Bahado amang kabar mu amang. Bahado kabar minang. Iya mak, saya lagi meeting. Tersonggok umat nih, pitur pamate. Sore nih muse, bagaimana kabarmu nak? Iya mak, saya lagi meeting. Tersonggok mak, umat nih. Walan na meeting, mulai nasugu sa tubutare. Ayah ya lako, nacik butuham do ina. Ape nang rotra kengani ala meile imana marbasa bata itu ngido imanian nama rabuk dohami omah itu nginanya nama rabuk dohami bapak on dibaima bahasa-bahasa sehingga nak kengani imana kengani ala meile imana halak batak gudak songoni sonari nang dohono do tu akan aposo jangan malulah jadi orang Batak ya enggak apa-apa belajarlah bahasa Batak aksara Batak itu sebuah kekayaan kita karena Tuhan juga menciptakan bahasa itu untuk media dan juga untuk adalah kebanggaan kita masing-masing. Mau lodang di bawah alak Batak di bahasa Batak, ya saya juga nggak ngerti lah apa mau saya katakan. Apakah dosa saya atau dosa orang tua atau dosa siapa? Angku apa do ijabu bahasa Batak mejabu. Unang gebet tu bahasa Indonesia ijabu bahasa Batak mah natoras tu anak konam karena di sekolah udah pakai bahasa Indonesia. Di lingkungan umum sudah bahasa Indonesia sebagai bahasa suku, sebagai bahasa ibu kita, katakanlah bahasa ajarima, unang maila, jangan malu, asa unang maila ng debata, marna purau kita, molo maila kita Kristen, maila kita gebelak bata, Tuhan juga malu memperanakan kita di dunia ini, bamaila ma debata, alani hidup benedok kalak Batak. Unang songo si Mardan. Kenapa Mardan itu? Mardan itu malu menunjukkan kredibilitasnya. Malu menunjukkan dirinya. Meile mana paturu no makna. Meile mana paturu bapakna. Meile mana paturu keluargana. Sehingga ketika dia malu menyatakan orang tua aslinya. Ketika dia malu menyatakan identitasnya sebagai Kristen. Mardan itu hidup benda tidak. Orang tua selalu menceritakan Mardan itu kenapa? Karena malu sebagai orang Batak. Malu dia sebagai Kristen, malu dia menunjukkan keluarganya ibunya ala roa umakna, ala pugos, sehingga malu menyatakan keluarganya, malu menyatakan bapaknya dan mamanya, karena mamanya ada cacatnya, karena bapaknya ada cacatnya, sehingga malu menyatakan kebenarannya. Tuhan juga malu, sehingga nasib si Mardan mati. Demikianlah anak orang yang tidak menghargai kalau malu punya bapak, malu punya mama. Malu keluarganya, malu dirinya, Tuhan juga akan mempertimbangkan membuatnya dia menjadi malu. Firman Tuhan hari ini berkata, jangan pernah malu, walaupun miskin orang tuamu,
walaupun cacat orang tuamu, walaupun buta, walaupun ada kekurangan, jangan sekali-sekali kamu menduakan dan mendustai dirimu. Unang meilaho, holan asa dihargai jolmaho, holan asa dihargai halakko, ditabunio ko dirim. Itu menjadi bukan kebanggaan, tetapi adalah penyakit moralitas manusia. Alani unang meila. Jangan pernah malu menyatakan siapa kita. Karena firman Tuhan juga mengingatkan kita. Mari kita baca. Tajahama 2 Timotius 1 ayat 8. 2 Timotius 1 ayat 8. Ope unak ko maila makatibdak kon Tuhani jalaunak kailahonahum natar hurung humokop ibanam doho mahotahe makokop barita nauli sian harajauni debata. Unak ko maila, jangan pernah malu. Unak ko maila makatidakon Yesus, unak ko maila marbarita nauli, unak ko maila makatidakon kebenaran. Jangan pernah malu menyatakan sebuah kebenaran dimanapun kita berada. Asa di sido, hatan debata di 2 Timotius bido pa edwe, jamita ho mahatai, dina une nang naso une. Alani dia makadonga sahapor siam, di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 siyon. Nalam ragat taida, lam meningkat penularan, lam meningkat nang jolma namate alani COVID-19 siya. Marhite hatan di bata di bagasa tikiom paingotok kita. Naparjulu asa disiplin. Asa disiplin mahita nang memakai masker, disiplin nang songoni cuci tangan, disiplin disudi pakateo nang disudi ngoluta. Baru nang dohon netrupukodo unang ho mabiar. Molo alani kopi 10 siau gudak kalak mabiar gawe gudak kalak namoding namate. Memang kalau debatado si boto umur ni colmai. Tetapi ketika kita dalam rasa ketakutan dan kekhawatiran yang menimpa kita, imun kita tiap hari akan menurun. Alani di tengah-tengah ni pandemi COVID-19 siom, tung marsitutu maju hita menahan diri di bagasta kecuali hal yang sungguh yang tidak bisa terelakkan. Asa hatop putus COVID-19 siya tarlumobi ma sotung adong tahu tok kita sotung pitor mabiar kita UBG COVID jangan pernah alai song padok ni Singapura ma berdamailah dengan COVID. Jika kita berdamai dengan COVID, kita tidak akan terus ketakutan. Alai molunga mardamai hita COVID, tentu sahali mula may mana tuhutana, mula may mana tuinganana, salpuma seperti yon. Alani doon nami ma marhite live streaming hatan di bata di baga sa tikop paingotok kita masa marsitutu hita martangiang asa marsitutu hita bersemangat unang saling membiarkan unang saling menakut-nakuti mula dong pe akan kona jangan saling menakuti tetapi katakanlah semangat katakanlah ima songon hatan di batang na tersurat di poda sapulpitui na tersurat ima asa tok kita ima kengani hati yang gembira adalah obat yang paling mucara tetapi hati yang kering hati yang sedih mengeringkan tulang-tulang bahkan di buku tanah badieng di dok tuhata sampai 500 ono bali di dok debata unak ko mabiar alani biar do maben jolmai gabi mor imuna biar do maben dam tahuton biar do maben hatop gabi putus ngoluna jala mabiar do mabaik kita gabi di bagasan ima ketakutan atau hatan debatama na pabor hatok kita
di bagasat tikyom asa di bagasan imanakeng unang mabiar hita marbarita nauli unang mabiar hita madok hasitongan nasiam debata atong tatiru Tuhan Yesus nampe diujuni nampe digasipi halak tetapi Yesus tidak pernah mundur selangkah menyatakan hasitongan nasiam debata amin martangyang hita Mauliate madiho ale Tuhan debata marhiti hatam nabadiena paingoto kami asa totok kami Tuhan unang mundur salak kape Tuhan laho marbarita nauli maka tidak koko molo pele Tuhan diburu-buru portibiok kami dihasogo portibiok kami Tuhan alai porsedo kami Tuhan naso maila kami maka tidak koko nampe ikon mangai kami nampe ikon kacita kami alani hasit tongani alai porsedo kami Tuhan di ujungna hasit tongani tungso mate dewi hasit tongani tungso targogo di portibio dewi ala hasit tongani Tuhan hatam dewi hasit tongani do Tuhan ima barita nauli atong paloas mami maka tidak koni ganup ari di bagasan ngulu nami unang be Tuhan sidabuhi kami unang be biar kami tu portibiom unang mangalului sangap di portibio kami alai naing mahami Tuhan maka porseho marbarita nauli tulia portibion asa saud harajau ming Tuhan debata pasu-pasu ma saluna pakobacon nami di bagasa tikyon marsanga magwarmu nabadie terlumobi ma di masa-masa ni pandemi COVID-19 asiroham paloas ba Tuhan ruas ni uriam bersemangat unang adong naturgali Tuhan mabigi akka barita mabigi kana masa alai porsiro kami Tuhan saluhu na bersemangat akarus di uriam mangulu manang mate pe kami Tuhan hodo napuna kami atau una palos kami Tuhan tahuton una palos kami mabiar una palos kami huduran alai di bagasa kolong mima kami Tuhan marsigat tung tuhoma kami Tuhan di batang dia karus di uriam dia kana terpapar Tuhan nasohagwara kami guarna sada-sada Tuhan asima roham marhita tangam dabadiyai jama Tuhan malum jala bersemangat songonima nang bang sonamiot Tuhan nang portibion na manganomi pandemiot Tuhan lehonomoma di nasa pamareta nami semangat nang songoni Tuhan masyarakat asa totong di bagasan disiplin mangulakon ima Tuhan aturan nang binu ni akka pamareta nami pardosa na gudang do kami Tuhan urasi mahami sani asa badia kami dia dopam jalo ma Tuhan tangil na memuliate mariho amen. Tauduti mamuse, tapuji Tuhatta, marhite edde nomor 657 ayat na parjulu dohot na paduahon, dungen non mangarade ma mangsitua sibarani, lau pasahat tontang yang pangodiano.
Tapasada rohata martangiak kita di bata Jehovah amanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate Tuhan toktong di sokbahan rohanami tuadupan muda badiai lunga mardala Tuhan partangyangan kelompok nami nampe berupa live streaming di kami na 12 kelompok di huriam na bulonoy. Mauliate ma Tuhan di sokbahon rohanami tuadupanmu. Lunga takas hutang yok kami hatami na binasahat ni naposom amang padita nami si hobi. Marurat marparbuye mayatong di hati-hati doho pikiran nami ganup na ubigisa. Asa boy Tuhan kami bohal di kami di namadalani panggulmiton ninggolo nami kami si ganupari. Mauliate ma Tuhan di sude hatam naong pinatolhas ni naposomi. Ali Tuhan nami pardenggan basa jala para si roha di kami. Buanon nami do saluhun na ruasmo na dihuriam HKBP Depok Sadaon. Nagudang Tuhan mamulus diak kaparsahiton na masa ditikyon. Mabiar dohami Tuhan jala tahutak kami. Alay marhiti-hiti hatam na kutang yok kami. Pos dorohan nami Tuhan. Muluhodo na madungani mangiring-irik kami. Daw mayaka tahutanisyak kami. Biak kadungan namin na mamulus parsahito ni. Pasahaton namin do tuho Tuhan. Asalehon hamalumon dinasida dohot pos ni roha. Gumos na sida martangiang tuadopan mo na badiyoy mangido pangurubiyon. Di panggulmiton ninggolo dinasida. Suang-sungo ni Tuhan, kadungan namin na mamulus di parukilon alani namasawon COVID-19 siyaon. Nunga tartorok Tuhan, nang burkat majuluan ni kami, manadikon akka keluarga na. Merukil do akka keluarga, makilala namasai Tuhan. Apuli jala apoy manasida, asa toktong marhaposat tuho na sida. Jalamang idu kami tu adu pamuna badiai Tuhan songon na dijamitai. Unang loas kami sa luhut na ruas ni huriam di HKBP Depok Sadaon. Sida ida buhi. Ajari jala tuturi kami Tuhan marhiti-hiti todim di porbadiai. Asa kubuto kami mangulahon akan adumenggan di adu pamu Bartulomo ni roham. Pos dorohana ami di Tuhan. Suang sungonima ianakon nami siyan na mekmet satu na bagodang. Buanon nami do tu adupan mo ali Tuhan apala ditikyon ditangiang pangodian nami. Ianakon nami akan na met-met. Loas na sida Tuhan ibur-ibur magurang jala di bagasan habistaran na siyokui. Asa boy Tuhan na sida mangihutton perkembangan di zaman nang pinatupamihok Bartulomo ni roham unang hatinggalan ianakon nami sa luhud na ianakon nami na di bagasan akka parsikolan doon di parkarejuan pe pasahaton nami do tuho Tuhan lehon dinasida akka pikiran doon akka kecerdasan laho mangulahon akka parsikolan na doon parkarejuan nabi asa boy na sida Tuhan di bagasan las ni roha laho memuji-muji jala pasangap ho. Suang-sungon ni Tuhan ianakon nami naunggok umur na sida Tuhan na nang mamuka para rumah tanggaon lehon ianakon nami sa luhud na Tuhan sirokap ni todi na marhabiara tuho asang giat Tuhan unang loas pujung ianakon nami sungot tadiang na hapuluan ay takas do didokok ko ikon marpinopari do sa luhud na bangso na tinopami pos dorohan nami di Tuhan lehon akasirokap ni todi ni anak kon nami naung sukup umur na sida
Suang-sungoni ma Tuhan, di pangiduan doot ilihilik nami tuho, di saluhut na program ni Huria HKBP Depok Sadaon, tumpe Tuhan melalui Zoom, dohot live streaming, loas Tuhan mardalan dohot denggan, saboy saluhut na itaulas ni roha di kami program ni Huriami, tau hasangapon jala puji-pujian ma di guarmo na sumurungi. Tarlumubi ma Tuhan, di nanaong dirancang, pesta kotilot tu bulan Oktoberon. Sudi na Tuhan pasaton nami do tuho. Asa marsitutu kami Tuhan. Huliak kami sa duhud na roha nami lako paturehoni. Asa boy ali Tuhan marmulia guarmi toktong di huriam HKBP Depok Sadaon. Jalalas ni rohay di kami sa luhud na. Songoni ma Tuhan nang nadua-dua nami akalan siya. Gomos pa sa aton nami tutanganmu na sumbadiyay. Lehon hahipaso do gogo dinasida. Asaboy pa dimun ianakon na. Jala pasingoton na sida. Hobartuasi dohot holong ni rohap. Suang-sungo ni matuhan ng dinegara nami oppe. Banon nami do ditangyang nami tuadupan muna badiyay. Asa lehon Tuhan. Akahahipason di saluhut na penduduk ni negara nami on. Unang loas Tuhan marukil alani COVID-10 siyaon. Lihon mahahibasot toktong dihami sa luhut na. Suang-sungo ni maali Tuhan di pemimpin nami. Pardogi ni pamaretta nami on. Siya partoro sa hatu da partibu. Toktong do pasaton nami tu arupamu Tuhan. Asa lihon guguduhot hahipason dinasida. Toktong alituhat tod di purbadiay na marturasi di hati-hati doot pikiran na. Asaboy Tuhan di padalan na sida, program ni pamaretta namion mardalan doot denggan. Boy kami mardamisonang Tuhan memuji-muji jala pasangapon ho di saluhut na program ni Huriami. Ali Tuhan nami pardenggan basa jala para siroha. Jumolo toktong urasi kami tupadyan dosa hurangan hagalion nami i. Asa tamahami toktong habaoran ni pasu-pasu. Mga sahon guar ni anakmu Yesus Kristus si hokop jala si paluahami. Jalo matuhan tangiang dohot elik-elik namion. Amen. Tauduti mamuse. Tapuji Tuhan ta marhite edde nomor 762 ayat na perjulu. Pelian na tapapungo martangiang mahita. Ale di bata amanami na di banagijang. Olo haruran ni salukut sili kulihun na denggan. Doho na solibasa na muliutus. Upasatami masyan nasa na nilihom tu kami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu medra moti asa upar kami piliano.
pati buno na rin mo tonga ni Kuriam do di Portibion. Bukay maruhan namin marhiti-hiti to dim. Salam tadahami gudang ni selikol-likol itu kami. Salam gigir kami dok moliat itu om. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak madok meta ditangi yang atau pateng. Ale amanami na di banua gijam, say pinarbadi amaguar, say roh maharajaw mo, say saot malungan roham di banua songon di banua. Lego matuhan sa dalion siapa. Si sama dosa nami songon panesana. Di dosa songon ng dosa. Unak kami itu pamuncunan. Paluhan siya pangago. Ay hona punarajaw. Dohot Rodia sanapap sa ililing na. Amen. Sinirohan itu hata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debata amang. Dohot parsaoran itu di porbadia. Ima nama dongani hamu saluhuna. Amin. Sian hami parhalaro ni huriata HKBP Resort Depok Sada pasahaton tuhamu saluna damang do dainang songonima hangina pinaribot ibagasan borngin na badio marhite pakkobasion pertanyaan ni huriata. Selamat malam marihita saluna, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Horas, horas, horas.